Laga bo yiu come cosnan saludabel of cu ta necesario pa nan come por ta dificil. Pero mayoria di biaha e ta un parti normal di crecemento. Picky eating or eating certain limited foods at times is a developmental stage. Mayoria di muchanan chikito ta pasa di un fase na unda nan ke cierto cuminda di un color of textura, pero tin un momento cu e fase aki ta stop. Pero prome cu esaki sosode e ta preferibel pa mayornan duna nan yu un variedad di cuminda no procesa y saludabel, pero esaki ta tuma tempo. It's 15 to 20 tries to get a kid used to it. And our instinctive response is they make one face when they try something that we're like, "Oh, they don't like it, we're going to try something else." Well, no, just a try can be a lick, a try can be a smell or a taste. Tambe ta importante pa bo mes como mayor ta un role model den e parti di come cosnan saludabel. Don't be like, "Well, I'm making them chicken nuggets and mac and cheese because that's all they're going to eat." Well, if the meal for the family is pork chops and some green beans and mac and cheese, then you put that on their plate and maybe don't put as much, but you say, "This is what we're having," and you can choose to eat it or not. Mi ta Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia.